Bijang ECA Mission Month Message. Speaker, Pastor Seikhohao. Pathen lungsetna jalin Mission Month Bijang ECA houbung in program ina gong un, adeh in Pathen niseh le nilhah Pathen thuseina houin muna nei ding tia Mission Board lamkaite hon ana gon u toh kilhonin tujan phatna Pathen thu seidoh thei dinga Pathen in kholveng sung dammo veiset vannoiya natna kidang tah in khopi sung le vannoi muntina hiche natna jeh hin athi amang lungdong khoisa um hen lang hijongle tujana Bijang ECA houbung mithengte hon hitabang program te ho mang thei a Pathen in damna eipeh jeh uvin amasa in Pa Pathen thangvahna ipeuvin ahi. Chule tujan hin houin sunga tamtah kikhom thei pouvin, hijongle lamkaite hon ahin gon bangun, in muna kona phat ong nei hon Pathen thu hung kiseidoh ding hi, oging mai mangcha a Pathen thu hung kilhangsap ding hi phat chomcha khat iman diu ahin. Chuteng le mun chom choma tujana thu hung kiseidoh ana ngai ho hen lang, kholveng sunga hen lang, chuteng le houin muna um ho hijongle tujanin Pakai Jesu Christa minin nabonchauva kangailutna salam kahin bolin ahi. Kipa umsauvin, Mission Board hon thupi ahin lhengdoh uvin. Hiche thupi hi ana simdoh utin, chuteng le thupi isimdoh diu tilouva achom khat jong ana simdoh leu hen ti hi tujana kahin deilhen ahin, i Bible text diu isimdoh diu hi John bung 9 chang 4na, chuteng le Timothy thot nina bung 4 chang 2 a kon hin chang 5 chan gasimdoh leu hen phante. Pathen thu ana simdoh uhitin, John sut Kipana Thupha bung 9 chang 4. Sun ahi petcha hi eisolpa na itoh ding u hive ta. Koiman na atoh theilouna ding jan hung lhung ding hitahi. Abana Timothy thot nina bung 4 chang 2 a ana pan ute, chang 5 chan. Thu chu hillhang len, aphat le aphat louva jong pang jing jengin, lungnengin hilto thon lang, athemmo nau hetsah in lang, sosal jin, chule tilkhou jin. Ajeh chu hitobang phat hi hung lhung ding ahi. Mihon thuhilpha kicheh chu angai theilou ding, akol u thah tuntuna, ama ama lungngaichat dungjuiya mihil akikhop khom dingu ahi. Chule thutah a kona anau aheimang uva, mo thusim lama lamvai dingu ahi. Ahin nangma vang imalam jousea limgeh chan um jingin, thoh hahsa thoh in, evangelist natongin, nalhasam natoh chu bulhit molson. Pathen in athutheng tah isimdoh u, ibonchauva dingin athan phatthei boh peh u hen lang, Pa henga panpi thumna chomcha ganei ute. Ngailutna le khotona a dim ka Pau Pathen, nangin nei ngansi dungjui uvin, tujanin jong Kipana Thupha seiphongna phat lemchang, phat pha phat hoi neipeuvin, nathu loupi tahte ho kahin simdoh tauvin, hiche chang ho le hiche thu ho a kona nahinna thu chomkhat kaseina diuva, nang aseidoh tua, nasohpa mu le kam lei le o hin mangin lang, angailha ding. Hiche ogin a kona ana ngaikha ho jouse a dinga, lhagao lama kakalse be nau le, kalhagao hinkhouva katoh ding ho kageldoh thah theina diuvin, lungset tah in, phat chomcha nathu kaseina diuva, nalhagao theng thilbol theina a, eilekhouva eipanpi diuvin, nakhut a kivopsah in, hatchungnung ka Pakai Jesu min pan kathum un ahi. Amen. Pakai Jesu Christa kamcheng soh, tuchung mission mon thupi a ina mang uvin, sun ahi pet cha hi eisolpa na itoh ding u hi ve ta. Koima na atoh theilouna ding, jan hung lhung ding ahi ti hi i Pakai Jesu Christa kamcheng ahin. Seijui ho toh ahung nauva hin apena mitcho. Pena mitcho kiti hi doctor in jong aboldam theilou thil ahin. Ahivangin apena mitcho hi seijui hon alungkhampi uvin. Dammo beiset kiti hi ivetna ahile, malai tahsan, houbung masa ho chun ana tahsan dan u chun, mi khat hi adammo ahile, ama chonset jeh a dammo jong um. Ahilouleh anu le apa chonset jeh a dammo jong um dan. Hiche jeh chun seijui hon, ama hitia apena mitcho a apen hi, ama chonset jeh ham, ahilouleh anu apa jeh ham ti question abol lai un. Pakai Jesun ipi asei em? Hiche hi ama chonset jeh jong ahipon, anu le apa chonset jeh jong ahipon, Pathen loupi kiphonna ding ahi, tin ana seiyin ahi. Pathen ithangvah un ahi. Pathen loupi akiphong in ahi, hiche ni chun. Ahitia kho mulou, kho ahin mu chun, houin a ahilouleh Pharisees ho, danthusun ho, hou lamkai ho, mipi hon hitobang thilsoh amu uva hin, amaho akidong touvin, ahilouva ahile hiche hi iti dan ham tin anu apa question interview abol, ama jong interview abol un, hiti chun nasatah in chung thu hin khopi sung chu akiling jeng in ahi. Ahinla, hiche thilsoh hi Pathen loupi kiphonna ding ahi ati bangin, mitchopa hin hangsan tah a aboldampa chu aseidoh in. Aboldampa chun hiti thu aum jouva chun aman thudoh khat anei chu, hiche tobang natongpa chu natahsan em tia adoh lai hin, henge katahsan e atin, Pakai Jesu Christa tahsan, atahsan in, ahuhhingpu in akisan in, Pathen loupina akiphongdoh in ahi, Pathen ithangvah un ahi. Tunin jong Pakai Jesu Christa in sun ahi petcha, eisolpa na itoh ding u hi ve ta, ati hi. Tunin sun ahi pet, phat pha phat hoi, Pathen in eipeh pet u hi. Hiche lai phat tah hi Pathen na itoh ding u ahi, ti hi John lekhabu a, AD 90, 95 kikah vel a ana kisun. Hiche lai mun hin akiseidoh in ahi. Tuni hin, hiche thu a hin, sun ahi petcha eisolpa na itoh ding u hi ve ta, tin Pakai in mitchopa chu asudam in ahi. Pathen in i Pakai Jesu Christa ahin sol chu, vannoi miten huhhingna anei theina ding uva, John bung 3 chang 16 chu, Pathen in hibanga hi vannoi angailut hin, koi hijongle ama tahsan chan chu mangthah louva, tonsot hin kemlou anei theina dingin achapa chang khat ahin sol tan ahi, atin ahi. Hijeh chun achapa chang khat ahin sol chu, koi hijongle, mitcho hen lang, elpa hen lang, koi tabang hijongle, huhhingna nei theina dinga Pathen in achapa chang khat ahin sol hi. Hiche sun ahi petcha chu eisolpa na itoh ding u hi ve ta, tin Pakai Jesu Christan hiche mitchopa chu asudam in, hiche mitchopa chun tonsot hin kemlou anei in ahi, Pathen loupina chang hen lang. Tuni in Pakai Jesu Christa in John bung 17 chang 18 lang chu vet na ahile, nangman vannoiya neisol banga keiman vannoiya amaho hi kasol e tin aseiji ho chu nasei ahi tuni in. Sun ahi pet cha eisolpa na itoh ding u hi ve ta, ati chu. Tunia eisolpa na, Pakai in, Pan, keima eisol banga keiman nangho kasol nahi ve, ati chu. Tuni in, Pathen in achapa changkhat vannoi mite huhdoh dinga ahin sol banga, tunia hi seijui ho, Christa nungjui ho, Christian te ho, Christa tahsan te ho hi, Pan, keima eisol banga keiman nangho kasol nahi ve, atin. Pakai Jesu Christa cross a athi a, lhan a vui a, ama ni thum nia ahung thoudoh a, ahung thoudoh kit jouva, ni 40 aseijui te ho koma aum a, ni 40 jouva vana kaltou ding kona chu, nangho vannoi leiset gam jousea cheuvin lang, thilse mihem namkim jah a kipana thupha gahil lhang leuvin, ati chu. Atahsanna chu sohcha ding ahi. Chuteng le, amaho chu melchihna jat chom chom abol thei diu, ana damlou ho, thil kidang mahtah tah ho abol thei diu ahi, ati in ahi. Hijeh chun tuni in Pakai Jesu Christa vana kaltou ding kon chun, seijui te ho chu vannoi gamtina kipana thupha hil lhang dingin ana soldoh tan ahi. Tuni hin Pathen natoh iga seidoh nom pen u hi, evangelist na chu tongin tia Timothy koma ipu solchah Paul in aseipa hi neocha tunin iseidoh nom u ahi. Evangelist na, evangelism kiti chu ipi ham tia ahile, kipana thupha, Jesu Christa thina le thokitna seiphongna chu evangelist natoh ahi. Hijeh chun tuni hin Pakai Jesu Christa in anatoh ban tong dinga nang le kei ahilou ahile, vannoiya Christa tahsan ho jouse hi anganse ahi. Pathen natohna dinga chu sun ahi pet cha hi, eisolpa na itoh ding u hi ve ta, ati bangin tunin phat pha phat hoi Pathen in eipeh lai uva hi, Pakai na itoh ding u, huhhingna neilou lai hon huhhingna nei theina dinga, tunia hi vannoiya vaikondoh a, asei thei abol thei ho keu hilou a, Christa nei ho jouse vaikondoh a kipana thupha samphong ding le seiphong dinga sol ahi ve ti hi tunin seidoh nom u ahi. Solchah Paul in Timothy Ephesus khoa pastor ministry na tong dingin ana koi in, hiche lekhathot hi AD 67, 68 vel a Paul in ana thot ahin. Hiche a hin ivet na ahile, evangelist na chu tong dinga hi anganse ahin. Ahinla changbul lam chu ivet na ahile, evangelist natohna ding hin, eiho hin phat bi um tumin ikoi jiuvin. Ahinla chang nina chu ivet na ahile, thu chu hil lhang len, aphat le aphat louva jong pang jing jengin, lungnengin hiltoh thon lang, athemmo nau hetsah in lang, sosal jin, atin ahi. Tunin, kipana thupha seiphongna ding hin, aphat le aphat louva jong atin. Tunin phat bi aumpoi. Phat hoilai, phat pha. Alangkhat a chun, eiho hin, ikiman kom kom uva Pathen thu sei ding, ahilouleh phat ong imu koma, natoh leiset natohna itohna, ahung ona, phat lemchang imu tengle gasei ding ti hi, eiho lunggel hi chu. Ahivanga, solchah Paul in Timothy koma chu aphat le aphat louva jong thu chu hil lhang len. Hiche dinga chu Pakai in eipansah u ti tunin geldoh leng kanom ahi. Aphat le aphat lou jong. Ahinla, tulai hi vet na ahile, phat kijen pet, sun ahi pet cha hi ahi ti jong hi, iseidoh nom u ahi. Hijeh chun sun ahi pet, Pathen in natoh theina phat eipeh u. Ahilou ahile, phat lemchang eipeh pet uva hi, hiche kipana thupha hi ihil lhang diu ahi ti, tunin seidoh nom u ahi. Hiche seidohna dinga chun, Solchah Paul in lungnem tah in hil in, ati ni. Lungnem tah a, hiche kipana thupha hi hil ding ahi, tin ana sei in ahi. Tulai in, Solchah Paul te ho khang a jong hin, kipana thupha, Solchah Paul in Timothy, Ephesus kho a kipana thupha hil lhang dinga, ana koina hin aven ahile, hiche lai phat hin, ama thusei ngainom lou, ahilou le, ama thusei janom lou, alunglut lou, tamtah um dingin tahsan um ahi. Ipi jeh ham tile, amaho hin Pathen thu a lunglut louva, thuhil jat chom chom ho a lunglut jo ahi ti hi imu uvin ahi. Hijeh chun athemmo nau hetsah in lang, sosal jin ati. Chuteng le, hitobang phat hi hung lhung ding ahi, mihon thuhil pha kicheh chu angai thei lou ding u ahi. Thuhil pha kicheh, gospel kipana thupha, thuhil pha kicheh chu angai thei lou ding ahi. Angainom lou ding u ahi. Ipi jeh ham tile amaho hi hiche phat lai a hi, Solchah Timothy in hiche khopi a Paul in kipana thupha hil lhang dinga akoina ahin, amaho hin Paul thuhil, ahilou ahile Timothy thuhil lama lunglut jo talouvin thuhil lhem, ahilou le hiche kipana thupha sukoi a, lamvaina thei lang hin amaho hi Ephesus khomi ho hi ana lunglut gam tauvin ahi. Hijeh chun akol u thah tuntun a, ama lungngaichat dungjuiya mihil akikhop khom ding ahi ana tin ahi. Hijeh a chu thuhil jat chom chom ho ngainomna, hiche a chu lunglut diu ahi. Kipana thupha angai thei lou ding ahi atin ahi. Tunin ka ngaito ahile eiho jong tulai dinmun tah hin thuhil jat chom chom, kipana thupha ngai sanga, hoilai a corona sun mi ijat atha a, ahilou le koi state a chu tampen a, ahilou le hoilai a ipi um am ti ho hi ilunglut nau ahi. Ahilouva ahile jat chom chom, tulai in corona keu hilouvin, vannoi a, vannoi hi kidouna lama akipil ding koncha ngen tobang ahi. America le China, China le India, ahilou le South Korea le North Korea ti ho bang, ahilouva le jat chom chom ho kidou deh deh, kipil deh deh, hiche ho hi kingainom mama chu. WhatsApp choi hon jong atamjo ivet le chu ipi ham tile, China le India hung kidou hen, kidou hen la, kidou di chu kidei lou. Ahivang ahe masapen kipang le, asam thong a kipang le, forward kibol le ti hi chu ihol chu. Hia chu thuhil jat chom chom ahi, hiche lai phat na jong hi amaho hi lunglut gam ahitan ahi. Ahin tulai in jong eiho thuhil jat chom chom a ilunglut gam tan ahi. Pathen thu ngai a, Pathen thu sanga vannoi thu ho, hiche ho hin lunglutna mi tamtah ana nei gam tan ahi. Thutah a kona anao hei mang ding u, mo thusim lama lamvai ding u, mo thusim ti chu vannoi thuhil jat chom chom ho le, ahilouva le thuhil lhem jat chom chom ho chu Ephesus kho a houbung mi ho chu ana lunglut gam tan. Ahin, ati chu. Hiche lai a mi jat chom chom in lunglutna nei hen lang, ahilouva le jat chom chom mi ho ngainom hen lang ana lunglut ta jongle, ahin, ati chu. Nangma vangin imalam jousea, ti chu. Imalam jousea limgeh chan um in. Limgeh cha um phat ahitai ti hi iseidoh nom ahi. Hiche tobang phat hahsa lhun lai a hi limgeh cha i um u ngai ahi. Vannoi a thuhil lhem, ahilouva le tulai in jong jat chom chom ho, Pathen thu a akidang dang ho, ipi ham Pakai Jesu Christa kahi tia thuhil lhem jat chom chom jong, agam agam a jong um in chuteng le, ahilouva ahile ipi ham gao thusei ho, jat chom chom ho jong apeng doh ahi. Ahivangin, nangma vang, imalam jousea limgeh chan um in. Solchah Paul in Timothy Ephesus kho a akoi lona, natong ding, Pathen natong dinga, evangelist natong dinga, akoina hi limgeh cha um dinga ahil ahi. Tunin jong eiho hi, Pakai Jesu Christan vannoi gamtina kipana thupha hil lhang le dinga, nang le kei eingansena uva hin, limgeh cha hinkho iman diu ahi. Hiche hi dih ding hinam? WhatsApp hi chu anom lou jong so ding ahipoi. Pathen thu toh kitoh hinam? Pathen in adei ding hinam? Ti ho hi gel phat ahitan ahi. Hichun nangma vang imalam jouse a limgeh chan um jingin, thoh hahsa thoh in. Kipana thupha seiphona hin anom himhim aumpon ahi. Kipana thupha hi ipi jeh ham itile, Solchah Paul in, keima Christa dungsun a kaum bangin, nangho jong keima dungsun a um un ati chu. Solchah Paul Christa dungsun a um chu ipi ham? Christa thoh banga hahsatna gentheina tamtah athoh chu. Kipana thupha jal a jong hahsatna gentheina atoh a, atahsa chunga jepna atoh a, jail a um a, twipi chunga hahsatna atoh a, settoh atoh a, hahsatna jat chom chom atoh chu. Hijeh chun thoh hahsa thoh in, evangelist na chu tong in, limgeh chan um jingin ati chu, tunin. Sopite ho, evangelist na tong in, evangelism na chu ipi ham itile, kipana thupha seiphong ding, aphat le aphat louva jong vaikon ding, hilhang ding, seipeh ding, ahelou ho hetsah ding, ajalou ho jasah ding. Eiho vang chun ahahsa himhim a kithoh pei pon ahi. Khatvei nivei kasil a, chepa khu sei ngailou hin kihil kit taponte. Ju don don jeng pa jong chu khatvei nivei kaga che hin, che kit taponge ti chu. Thoh hahsa himhim kithoh pei louna. Kipana thupha natohna hin anom aumpoi. Hijeh chun Paul hi ivet a ahile, ama hi jail a kona jong kipana thupha ahil lhang le chu. Jail a kona lekha athot a houbung ho. Hiche houbung ho chu atilkhou va kipana thupha aseipeh a. Chuteng le jail sunga um ho koma jong chu Pathen na atoh chu. Hijeh chun Paul hin hiche chan geiya chu hahsatna gentheina atoh laiya jong hi aman lemchanga phat ala a. Hiche hahsatna dinmun a aum lai jinga jong hi hahsatna toh a kigel louva Pathen in hiche thu hil lhang le dinga amanchah joh ahi, tia kigel a kipana thupha ahil lhang ahi. Hijeh chun tuni hin Solchah Paul in ipi asei em? Kipana thupha hi, kipana thupha kahil hi kakisonna ding ahipoi. Kipana thupha hi seiphong lou hileng kachung gih ding ahi ti chu tunin na. Kipana thupha Pakai in eingansena nau seiphongna hin Solchah Paul in kipana thupha kaseiphong ding hi kamopohna kakin mong mong ahi. Mi eingansena a kasei ding ahilouvin, kasei ding mong mong a lha ahi ti chu. Hijeh chun tunin eiho jong kipana thupha seiphongna dinga hi eiho kin mong mong a kilah ding ahi. Solchah Paul in vang, hiche kipana thupha hi hil lhang le lou hileng kachung gih ding ahi ti chu. Ipi ham itile eisolpau hi vana le leiya thuneina jouse changpa, hiche Pathen chun nangho cheuvin ati chu. Nache loule action la thei tina chu. Vana jong leiya jong thuneipa chun tunia nang vaikon doh dinga nasol. Hiche kipana thupha hi hil lhang le lou hileng kachung gih ding ahi ti chu Solchah Paul in. Hijeh chun tunin eiho jong hiche dinga chu Pakai in nang le kei einganseu ahi, ti hi isuhmil lou diu ahi. Pakai Jesun sun ahi petsa hi, eisolpa na itoh ding ahi beta. Pakai in eingansena nau, lhachan natohna hi, kipana thupha seiphongna tohna hi, ibulhit molso diu hinam? Solchah Paul chun ipi asei em? Chang 7 na noilang chu ve leu chun, golseh phatah chu kaseh jou tai, kilhaitetna kachai tai, ati chu. Solchah Paul hinkhoa hin tunin kipana thupha seiphongna ding le, ahilou ahile sun hi petsa, eisolpa na itohna diu hin, ama hi ve ton leu hen kanom in ahi. Ama vang chun, golseh phatah chu kaseh jou tai, kajou tai. Hiche golsehna, kipana thupha kilhaitetna chu kajo ahitai. Chuteng le abana asei kit chu ipi ham tia ahile, kilhaitetna chu kalhai chai tai ti chu. Kilhaitetna gol jong chu ngai tai. Tua hi ipi vat ham iti ahile, chang 8 na chu, tua kipat a hi keima dinga chonphatna lallukhuh chu koisa um tai. Pathen loupina chang hen lang. Tunin solchah Paul bangin, tua kipat a hi, keia dinga jong chonphatna la lukhuh koisa ahitai ti thei hi, houbung mite ho hin seidoh ngam ta le hon kanom in ahi. Hijeh chun solchah Paul in vang atoh ding ho, Pakai in angansena ho, nomtah in kipah tah in, hahsatna gentheina atoh pet in jong atong in, Pakai in angansena bangin atong in, phaitek golse jong achai tan, golse ho jong achai tan, tua hi keima hi chonphatna lallukhuh sang dinga kigosa um kahitai. Kaphat hung lhung ahitai, kipatdoh a kaphat hung lhung. Kathi phat, kahinkho phat chu bei ding koncha ahitai. Hiche bou chu ngah a kaum ahi, atin ahi. Anoi chu simsuh kit na hile, chon dia thutan Pakai chun, hiche nikho ni jule eipeh ding ahi, Pathen loupina chang hen lang. Chon dia thutan pa chun, Paul hi atoh dungjuiya, hiche nikho teng le, i Pakai Jesu Christa vanlaijol a, mitheng ho puiya hunga, hiche bana kipahman ahop nikho teng chule, chon dia thutan pa chun, hiche nikho teng le, eipeh ding ahi, ati chu. Sopite ho, tunin houbung sunga, i gamsung uva, hitobang seithei chu mi ijat um diuvem? Keima chang jeng hilouvin, ati chu. Keima chang jeng bou hilouva, ama hung kilah ding ngaina ho chengse jong chu apeh ding ahi, Pathen loupina chang hen lang. Sopite ho, solchah Paul in, o, chonphatna lallukhuh chu kei dinga koisah ahitai. Christa hung nikho teng le, hiche kipahman chu eipeh ding ahi. Kei jeng eipeh ding ahipon. Christa hung kilah ngaina ho, Christa kipana thupoh a kisalal ho, Christa na ngansena a tahsan umtah a natong ho, hiche nikho ni chule apeh ding ahi, atin ahi. Tunin, sopite ho, solchah Paul in ipi asei jam, tulai a ithohnau hi, loupina khonunga ichan diu loupina hung kilang ding chu toh, kikot hoi them in kangaito poi ati chu. Solchah Paul in bon hibanga genthei athoh a, khonunga achan ding loupina chu toh kikot hoi a ngaito lou le, tunia nangma imacha hilou, Christa nanei. Christa nanei jeh a toh phat man nasan ding. Hehsona genthei jong khatvei thoh khalou. Tunia iti vang phat hivang. Solchah Paul in hichan gei athoh vang chun, khonunga loupina hung kilang ding chu toh, kikot hoi them kangaito poi ati chu. Sopite ho, vannoiya khopi lom tahtah ho, vannoiya ahiloule kholjin mi hon amu teng ule nop asa mama uvin. Hiche khopi chu vangam tobang in angaito uvin ahi. Ahivangin tunia van khopi ilhun teng ule o, hiche khopi nop ding dan ho kangaito ji chu. Lasemtu chun vangam ilhun teng ule iti kipa thanop um tadem ati chu. Vangam ilhun teng ule iti kipa thanop um tadem. Pakai Jesu anga Pathen mite ho, vanmi janel simsen lou hon, Pathen avahchoi vahchoi ding, tua Pathen avahchoi diu. Khongpi ho, vaja ho, alval tumjing thei ho, choir ho, vanmi janel in Pathen avahchoi diu, aloupi ding dan le, akhopi nop ding dan, kaga ngaito teng le, o, hitobang khopi loupi chan diu kangaito teng le, kei jong kathanom in ahi. Vannoi leiset a vang chun o, eiho mimol ho hi, mi toh kimuto a jongle mi ni ma igel lou chu. Gari a hung sai khat jong chun, iloi khat jong chun, gari tol lou jeh a chu, ulkai che chu a lam ijona ahile, ei kimu mosa, hai jeng ahi chu. Ahivang van khopi ilhun teng ule, ibonchauva, mitcho, elbai ho jong, ibonchauva Pathen loupina imu khom diu ahi, Pathen loupina chang hen lang. Hijeh chun sopite ho, Thessalonica bung 4 chang 17 a chun, chujoule eiho ahing nalai amaho chengse toh, amaho chengse chutoh vanlaijol a Pakai lamto dinga meikong a toltouva i umkhom dingu. Chule chutia chu imati chana Pakai toh i umkhom dingu ahi, Pathen loupina chang hen lang. I Pakai Jesu Christa i kineppiu chu tahsan chate hon, Christa eiho puiya mithengte ho, Puia hung ding hi kinepnau chu. Solchah Paul in, eiho ahing nalai ho, Christa hung geiya ahing nalai ho, amo chengse ana thisa ho, alhan khoa kon hung thoudoh uvin tin, mithi ho toh alhagao hung thoudoh un tin, eiho toh vanlaijol a tolto uva um ding u ahi. Hiche phat teng chule Christa toh imati chan a van khopi a umkhom ding a Pathen loupina chang hen lang. Sopite ho, tunin Pakai eingansena natoh hi thase pou te kati chu. Thanom tah a toh diu chu. Iti kum tama, kipah tah a Pakai natoh ding ti kum laitah chun, insunga boina khat kanei in, kipah louna ding khat aum in na. Ahivangin thupiu chun kipah tah a Pakai natoh ding ti ahi jeh chun, kei jong kibol hamham a, kipah tah in Pakai na katoh ngen ahi. Pathen in eipui galkai in, Pathen kathangvah in ahi. Hijeh chun tunin sopite ho, Pakai eingansenau, sun ahi pet cha eisolpa na atoh ding u ve ta, koima na atoh theilouna jat hung lhung ding ahi. Eiho hi khovah chate ahiuve ti chu solchah Paul in. John lam chu vena ahile, Pakai Jesu Christan keima vannoi vah kahi ti chu. Vannoi a kaum laisea hi vannoi vah kahi ti chu. John isimnau chu. Hia chu ama vannoi vah ahi jeh chun, Matthew lam bung 5 na lam isim a le, nangho vannoi vah nahi ati kit in ahi. Tunin Pakai Jesu Christa vahna kikoppi, Christa vahna neiho chun, Christan eiho eisalvah bang uva, eiho vaikon doh a midang ho salvah son dinga Pakai nang le kei eikoi ahi ti tunin igeldoh tha diu kanom in ahi. Hijeh chun Corinth thot nina bung 15 chang 58 chun ipi asei em? Hijeh chun sopi deitah te ho, dettah in suhling ho hilel in pang un. Gunchu tah in Pakai natong un. Natoh gimnau Pakai amo ahipoi. Hallelujah. Tuni toh gimnau Pakai amo ahilou ding ahi ti het un chu. Mi natoh ga amu ding ageldoh ding le thanom a chu. Lou kibol hen lang. Lou a chun kolbu changmai ho jong hoi in hoi hen lang, malcha jong hoi hen lang, chang jong hoi hen lang, itu jouse hoi tale. Kum lhun ding kingah lel ding chu. Tunin sopite ho, Paul in Corinth mite ho koma chun sopi deitah te ho, dettah in suhling ho hilou. Eijap lom le thei, eipuimang thei, lhepna jat chom chom, hatmona thei jat chom chom, pullhana thei jat chom chom, tamtah um jongle dettah houbung mite ho, idin diu ahi ti kaseidoh nom in ahi. Thase pou te. Pathen in eipanpi diu ahi. Pakai Jesu Christan, nangho cheuvin atina, anoi lam chu simna ahile, ipi asei em? Vannoi leiset kichaina geiya keima nangho kaumpi ding nahiuve. Pathen thangvah in um hen lang. Pakai in vannoi leiset kichaina geiya, vaikon doh a, Christa natong a, Christa toh ban, Pakai in keima, Pa neisol banga nangho kasol nahiuve. Asolna a protection pe ding le vengbit dinga Pakai in vannoi leiset kichaina geiya keima nangho kaumpi ding nahiuve atin. Hiche tilouva jong chun keima nangho kaihoi bei nadalha pouvinge ati chu. Lhagao Theng eidalha peh u, hiche Lhagao chun eikaihoi diu, ima jouse eihil diu, eicover diu, eipui diu ahi ti iseidoh nom u ahi. Hijeh chun tujan hin ipu solchah Paul in Timothy koma evangelist na chu tongin, kipana thupha seiphongna chu tong dinga tuna hi i Pakai Jesu Christan nang le kei eingansenauva gunchu tah a vaikona mission board ho hen lang, Christa tahsan chate, eiho khu keu hilou, ECF pumpi keu hilou, vannoiya Christa tahsan ho jouse vaikon doh a kipana thupha seiphong dinga panla cheh thei dingin Pathen in athu iseidoh sese u, ibonchauva ding phatthei eiboh peh tauhen. Ichan chu ga phat man thei uvinte, kakipah e.